Nyan, nyan jén peugöt meuseujid. Ata Nabi Sulaiman, jén awai neubu gak-gak that jén awai. Peugöt meuseujid, icok batèe lam laôt nyang peugöt meuseujid. Jén lawét nyoe batèe meuseujid peugöt rumoh ma jih. Ka. Meunyoe meunan, nyang pertama teumpat mulia Ka'bah, nyang keudua masjid, nyang keulhèe teumpat mulia rumoh nyang na ureueng baca Quran lam rumoh nyan, atau rumoh nyang na ureueng baca kitab-kitab nyang menyangkut deungon syariat, nyan. Tamita ateueh rumoh nyan na lom di Aceh. Ba takuep lom. Jameun. Ureueng jih jameun ka keunong até di meuseujid nyan, lheueh mugreb rata, ya, rata meuseujid jameun. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin, ala siratim mustaqim. Di meuseujid. Rumoh rot uneuen meuseujid. Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Ureueng baca surah Ar-Rahman. Siblah rot wie meuseujid. Idza waqa'atil waqi'ah. Ureueng baca surah Waqi'ah. Di likot meuseujid keunan blah rot nan lom. Nyang geuhnyan, alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Ureueng baca surah Kahfi. Cuba ayat gèt-gèt meudui baca. Maka bala jok. Keudeh u likot meuseujid, siblah rot timu meuseujid. Aneuk miet teungoh ibuet. Lé neubaré, anu neubaré, na keu ibu baré kôm. Ah, na kôm. Siblah rot lom. Abu Tauhid. Likot nyan lom, Abu Wali. Rata rumoh ureueng beuet. Blah rot nyan na awak Jawa saboh. Awak Jawa meukawen keunoe, keunoe meukawen. Dari Medan, dari Medan. Keunoe gampông Matang meukawen. Awak Jawa nyan seumeubeuet cit nyang leupah meugreb. Alif tadi, alif bawah, i alif depan, u, a, i, u ba tadi, ba, ba bawah, bi ba depan, u, ba, bi, bu ta tadi, ta, ta bawah, ti ta depan, tu, ta, ti, tu. Awak nyan meunan cara seumeubeuet. Geutanyoe ureueng Aceh, alif ipoh ba teuh, bareh a ipoh teuh. Jawa-Jawa lé keubok ba maté. Rata rumoh ureueng seumeubeuet. Keujih jameun, ibeudôh cahya meujeureulah keudeh u langét. Nyan, rupanya uroe nyoe hana lé nyan. Ka kheueh nyang na uroe nyoe teumpat nyang na beuet Quran, nyang keuh bak balée-balée beuet majelis taklim dan pesantren. Ya, walaupun na ureueng ka beungéh-beungéh uroe nyoe pesantren. Nyoe bak media uroe nyoe barô that sibok that bak kheun-kheun pesantren. Na YouTube ya tu lam kawan. Pikée na. Lagée nyan kuat inong teumbok. Meunyoe ngon keu musuh kata. Anda je mendengar. Oh, teungku, teungku paléh. Ya, kau teungku paléh tu. Nyan ka nyang pertama nyang kheun nyang brat paléh. Berarti dia tu pernah jak u dayah. Nyang kata nyang kheun ma jih na tom pernah jak u dayah. Itu oh na berarti mama kah paléh. Oh, hana geujak ma lôn, berarti meusigoe lom paléh. Seubeuna jih kon ureueng dayah, ureueng dayah kok paléh, kon ureueng dayah paléh. Nyang beutôi peugah, ureueng paléh geujak u dayah. Nyo kan? Ureueng paléh geujak bak dayah. Hai. Neubeudôh neujak keudeh bak rumoh sakét Zainal Abidin u Banda Aceh, bak rumoh sakét jiwa neujak. Bèk ilèe. Nyoe ureueng pungo mandum di dalam. Nyo kan? Nyang hana pungo tho. Dokto. Nyang keu dokto nyang hana pungo. Laén mandum pungo. Pakon meusapat ureueng pungo keunan? Cit teumpat peupuléh ureueng pungo. Meunyoe meunan bak dayah geupeugah lé ureueng hana göt. Dayah nyoe cit teumpat-teumpat ureueng hana göt luwa geukirém u dayah ngat göt. Meunyoe masalah ureueng dayah ceumeucue kon, aneuk tanyoe cit ka di luwa hai. Ka teudidik ka ceumeucue kirém u dayah. Ata-ata teupeu dayah cue. Memang bawaan droe ceumeucue. Itanyoe meunyoe awak dayah cue péng 1 juta, deuh. Awak dayah cue péng 1 juta, 1 juta nyang ka cue 3-3 triliun nyan hana deuh. Meunyoe awak dayah deuh, maka aneuk nyang neujok u dayah nyan cukôp jra. Na dong ka jeuet, itanyoe kan lakée meu'ah, mai saboh, yai saboh, aneuk di limong. Nyan limong, limong macam pikiran. Maka hana saban pikiran, padahai saboh peubreh jeuet. Tapi jeuneuk nyang saboh lakée moto remot, saboh lakée moto biet-biet. Saboh lakée beudé atôm nyang saboh cit mini-mini lakée beudé biet-biet. Mak ék tapike limong-limong macam pikiran. Tabeudôh nyang limong-limong boh sapo nyan, sapat u dayah, trok u dayah 500. Tapulang keu teungku, teungku pike siat. Alah, abah keu, abah ureuëng saleh nyan, nyoe lôn, nyoe lagée, teungku peugah siat, nyoe bak lôn kan. Ongkoh seumeubeuet 10 ribée, peugah taneuk keu, bukon yue neucok cincin, neucukôh ôk beugleh, neuboh geumoh, neuhôi bak thoi gleh. Meunyoe hanjeuet lagée tanyoe peurunoe. Kon mangat miyueb. Ulôn nyang model ubit-ubit nyang kutat jrat. Jadi bak sagoe jih, jih teungoh pakai, jicari jagrong ngon. Hai, ka teungab. Jicari jagrong lom, Teungku. Bèk tarék jagrong gob. Teungku Beulanda keucok purèh lom, Teungku. Keucok purèh gob. Teungku neueu jih hijau. Dan dudoe tu Beulanda. Teungku, pakai ié. Ka treun nyoe keudeh. Ibeudôh treun. Watèe treun ya tu'i, aneuk miet ubit-ubit nyan. Meunyo tapakai CCTV, yue filem. Trok bak kulah pane, pane ijoh ié. Cret ijoh ié, cit siat kali ijoh ié. Ijak ju bak kulah, ijok ju cupi, phon ijulok ju lam kulah. Meu'en ju boh keuroi, du, du, du. Karap siteungoh jeuem hana ék-ék, ban tajak lé icok rupi plak icok. Habéh itu ri juga bulut. Ingat, peue lam mon aneuk manyak meutuah. Ada nyang peugah, "Rot tupi lam kulah." Karena bajèe ka bulut, takheun deuh jak woe keudeh. Kok seunang até, i gob aneuk miet laén, di teungoh limong, di seumayang asa barô woe, ipoh lhèe kai woe. Man singoh kai peugah kai that lom. Teungku, sakét ié. Barô hana that sakét, ipeugah sakét ié. Uroe nyoe cukôp brat sakét. Teungku, sakét ié. Ingat, sekali peungeut kèe barô. Peue takheun? Hanjeuet treun. Sakét that Teungku. Hanjeuet treun. Hinan duek. Kok brat sakét Teungku. Toh hinan. Blah ijok. Leubeh rayeuk nyan urusan ngon barô. Ikheun lé ngon, "Kai cok ié Teungku, kai cok ié." Takheun, "Ka beudôh, ka beudôh, ka beudôh." Iplueng keunoe, bèk keunoe. Keudeh ka treun. Ié jak keudeh. Bèk keunan. Maka man saboh balèe ié mandum. Itanyoe inan teumpat na seumayang. Mampu takheun, kayak awak pun saboh balèe keudeh. Arab roh takheun nampak ulôn buat balèe-balèe watèe. Nyan dub aneuk neuh bak dayah. Nyoe cit nyang bak abah nyoe, ureueng-ureueng nyoe ka lheueh rasa. Meunyoe nyan tapeugah bak ureueng, "Teungku hana ikhlas, meucit teungku hana ikhlas." Meunyoe ikhlas kah seumeubeuet kah? Bèk kayue lé bak kamoe. 5.000 talakèe péng geutarupah neujok bak bah bui bak ma. Nyoe ka panah aku. Ya. Nyang na teupeue komen keu gob cit nyan, "Teungku lawét nyan hana ikhlas, ikhlas kah ka peubuet kah?" Na beuhe keu bak komen. Sang malem kah ngon gob. Di tayue bak kah sapu ngon gob. Nyan na cit ka teupeue komen gob sagai. Bukan lé. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka, ci neukalon na teumpat mulia. Ha, alian peue lom teumpat nyang mulia? Rumoh nyang na aneuk yatim lam rumoh nyan. Ureueng po rumoh berbuat baik terhadap aneuk yatim. Ka, sapeue bak thon. Meunyoe meunan na donya hina, lam donya hina na teumpat mulia. Allah geupeugöt tanoh. Rupanya tanoh nyoe geukapleng-kapleng basa nyoe. Nak nampung geukapleng-kapleng. Hai keu geuboh-boh cui Tuhan kan? Hai taboh cui nyoe. Indonesia, Indonesia. Nyang keudeh Malaysia, nyang keudeh Singapura, nyang keudeh Denmark, nyang keudeh buta lom, Thailand, nyang keudeh lom di pulang Cina. Kan na cucu. Di antara tanoh-tanoh nyan, na tanoh nyang geuboh nan tanoh mulia. Ha, itu mulia itu. Tanoh suci Mekah. Dua boh tanoh nyang suci. Tanah suci Mekah dan tanah suci, ya, nyan dua haramain geupeugah lam kitab, dua tanoh hareuem. Meunyoe meunan ban dua boh teumpat nyan mulia. Ka tanoh mulia. Dalam sithon 12 buleuen. Sithon 12 buleuen. Tapi na sibuleuen nyang geupeumulia. Geuboh nan buleuen Ramadan. Dalam buleuen Ramadan sibuleuen nyan, na malam simalam, malam mulia, malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam nyan leubeh göt daripada 1000 buleuen. Tanazzalul malaikatu warruh. Keu minggu. Na uroe siuroe, uroe mulia, yaitu uroe Jumat. Jadi kalon, tapeugah lom babah kon malam nyoe. Donya hina ternyata na benda-benda mulia. Ahli nyan di antara buku-buku, meutriliun buku ipeugah lé ureueng, icipta lé ureueng, ikarang lé ureueng, kitab-kitab, tapi na saboh buku nyang mulia nyang saboh nan lé geutanyoe Al-Qur'an. Ubena tutoe nyang tameututoe lé geutanyoe. Iteubiet su lam babah geutanyoe, meuribée-ribée bahasa iteubiet. Macam tapeugah, tok sikrek nyang mulia, yaitu la ilaha illallah. Nyan tutoe nyang paleng mulia. Nyan tutoe la ilaha illallah nyan meutuléh bak pintoe syeuruga. Maka man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah. Soe nyang meuteumé kheun la ilaha illallah nyan cit tamong syeuruga. Bahkan nyan kunci syeuruga. Soe-soe nyang meuteumé kheun la ilaha illallah, man kana akhiru, akhé kalam, akhé tutoe geuteumé kheun la ilaha illallah, blah meulinggai. Nyan ureueng nyan tamong syeuruga dalam saboh hadis bighairi hisab. Hana geupeuriksa sapeue peulom lam syeuruga. Nyan ban la ilaha illallah. Ternyata la ilaha illallah nyan mudah bak takheun, mudah bak takheun teungku. Nyan brat di timbangan. Phui bak takheun, brat di timbangan di akhirat. Ahli nyan la ilaha illallah takheun meunoe mudah, tapi na nyang sulet, pajan sulet la ilaha illallah payah bak takheun. Watée manoe. Watée maté. Watée maté meusoe-soe meuteumé kheun la ilaha illallah nyan payah miyueb. Pakon maté nyan teukeujot. Maka ureueng teukeujot nyan peue nyang biasa bak babah nyang keunan takheun. Ci neueu tanyoe teukeujot, teukeujot lé gob. Puang teukeujot, la ilaha illallah. Allahu Akbar. Nyang keu meunurot peue nyang takheun. Aja ureueng meugantoe, puang, astagfirullahalazim. Ladôm Allahu Rabbi. Ladôm aneuk trueng keuh. Ladôm macam tu lam puskesmas. Aku lam puskesmas. Meunurot teukeujot. Jadi ureueng maté nyang keu meunurot nyan, peue nyang biasa bak babah, meunyoe la ilaha illallah bak babah, kan la ilaha illallah. Hana mudah that. Rupanya la ilaha illallah nyoe na peunyeubab jih, peunyeubab ureueng hana kheun la ilaha illallah nyan. Rupanya na halangan jih, pendidik. Nyoe masa nyoe, meuteun jih lah. Bèk tateumeung keu apa peunyeubab ureueng hana kheun la ilaha illallah watèe maté. Na padum-padum boh peunyeubab. Nyang peurtama, watèe maté sidroe ureueng hana kheun la ilaha illallah, durhaka keu ureueng chik, nyan hana kheun la ilaha illallah. Ka lheueh keujadian awai, masa Nabi ka na keujadian. Soe? Alaqamah. Alaqamah peumuda ganteng, ganteng that ureueng. Hai ureueng Arab banyak hana ganteng kan? Cit lagak-lagak ureueng Arab. Hana ganteng ureueng Arab, tu ganteng dia. Awak Arab hidung mancung, kulét putéh-putéh wajah. Rupanya Alaqamah nyan lagak that ureueng. Bak saboh uroe peugah bak ma, "Ma, lôn keuneuk meukawen." Ma geuh that aneuk keuneuk meukawen, bah dai lôn jak wa meunurot cucoe. Ngon soe nyan ka meukawen? Tunyok lé Alaqamah. Keu sinong jih ma. Kalon lé mak Alaqamah. Dan kalon até sinong nyan geukheun lé mak Alaqamah. Aneuk, bèk ngon sinong nyan. Sinong nyan ureueng jitari aneuk meutuwah, tapi akhlak hana gèt, adab hana gèt aneuk meutuwah. Ya, ureueng awai cara kalon. Kon kalon tari mantong, kon lagèe nyoe masa ka tari. Oh. COD bijeu. Ureueng awai geukalon akhlak beugöt. Sebab meunyoe keu lagak, nyoe lakèe meu'ah basa. Meunyoe keu lagak, teungku, uroe nyoe ata hana lagak, cit tapeulagak. Uroe nyoe kon jiubah-ubah, na operasi plastik. Idong mancung, idong nyang hana mancung, jeuet peumancung. Aci neukalon uroe nyoe, ka model ureueng inong tinju-tinju keu beureueng. Padahai teuneuk muka bulan. Tapi uroe nyoe pun tinju-tinju, pokok jih meunyoe tabalek ulèe meunan jeuet tunda u bak keu. Badan tumbon uroe nyoe jeuet beubijut. Ha, deungon olahraga, diet, hana ka dupu-dupu, seunam, jeuet peubuet. Ahli nyan puta uroe nyoe, kulét itam. Oh, jeuet peuputéh, mandi susu. Droeneuh nyang itam-itam, woe teuk bloe susu, jeuet peuputéh boh bloe, plè lam mon, grom jeuet. Bèk teungoh-teungoh, dua malam putéh keudroe, insya Allah. Pokok jih na cara. Ha, meunyoe meunan na cara uroe nyoe, tapi geukalon akhlak. penting akhlak. Rupanya geukheun lé mak Alaqamah, meunyoe ngon nyan bèk aneuk. Seuôt Alaqamah, ilôn meunyoe kon ngon nyan pih bèk laén mak. Hanjeuet, rupanya Alaqamah teutap nyan pilihan. Sehingga geubeudôh Alaqamah geumeukawen. Doa mak geuh hana. Watèe hana doa mak lheueh meukawen, rupanya hana trép teungku situasi bulan madu, Alaqamah rupanya rhot keu sakét. Sakét Alaqamah, jareueng that langka na sakét. Model meupancak-pancak that teudeungoe, tumpom-tumpom teudeungoe lagèe ureueng tamong jin, tamong hantu. Rupanya Alaqamah lagèe nyang geurubang, geurubung, geurubang, geurubung, sehingga ka padub-padub uroe ka lagèe nyan. Beudôh ureueng jak lapor sampai trok bak Nabi. Geubeudôh Nabi geujak, geujak kalon lé Nabi, geukalon situasi Alaqamah watèe nyan uma sideh that-that. Teungoh meutumpom-tumpom watèe teudeungoe geurubang, geurubung. Geubeudôh Nabi geupeucap Alaqamah. Alaqamah meu'oh-'oh hanjeuet meucap. Hanjeuet meucap. Geupeuulang-ulang lé Nabi hanjeuet. Geutanyong bak peurumoh Alaqamah, "Peue Alaqamah nyoe hana seumayang?" Geujaweueb lé peurumoh Alaqamah, "Ya Rasulullah, Alaqamah nyoe jangankan seumayang wajéb, seumayang sunat ka jeuet seumayang wajéb. Sunat-sunat hantom tinggai. Peue hantom geupuasa, teuma nyan cit puasa-puasa sunat ka jeuet geupuasa wajéb. Man peue jeuet keusalahan?" Jadi tanyong, tanyong, tanyong panyang ceurita nunggu, nyan jeuet tasingkat malam nyoe. Geutanyong teuk mantong ureueng syik Alaqamah, geutôi lé peurumoh, mantong mak geutôi. Meunyoe meunan geukheun bak sahabat, "Jak tueng mak ayue ba keunoe." Watèe jak lapor bak mak Alaqamah, droe amanah Rasulullah, droeneuh geuyue jak keudeh bak Alaqamah, Alaqamah teungoh sakét. Geuteuôt lé mak Alaqamah, "Beumaté han kujak, peue sakét?" Nyan ban teutakét até ureueng. Han kupeumeu'ah sakét até. Sampai sahabat kita lom geutanyong Nabi, "Pakon hana neuba mak Alaqamah?" "Han geutem jak, ya Rasul." Sampai neukheun lé Rasulullah, "Meunyoe han geutem jak, ba hu nyang bak saténg. Tarek hu keunoe." Sampai geubeudôh geumat ramé-ramé geuba. Geukheun lé Nabi bak mak Alaqamah, "Neupeumeu'ah aneuk neuh, ngat meuiman aneuk neuh maté." "Han kupeumeu'ah, ya Rasulullah." Macam geuyue lé Nabi han geupeumeu'ah. Sampai geukheun lé Nabi bak sahabat, "Meunyoe han neupeumeu'ah lé mak geuh, peusapat kayèe, tamon kayèe, udeb apui beuraya." Teupeu tatot Alaqamah udeb-udeb. Rupanya peusapat di kayèe, watèe ka hu apui geubeudôh geuyue mat lé Nabi geuyue tiek lagu. Bak watèe nyan keuh barô geumo mak Alaqamah, kriek geumo. "Ya Rasulullah, bèk neutot aneuk lôn, ya Rasul. Meunyoe bèk lôn tot aneuk droeneuh, neupeumeu'ah aneuk. Daripada geutot lam neuraka, leubeh gèt lôn tot hinoe. Neupeumeu'ah aneuk." Barô beutôi geupeumeu'ah, ya Rasulullah. Barô jeuet geumucap Alaqamah. Dan nyang peurtama, dosa ngon ureueng chik. Hanjeuet tamucap lé maté. Maka durhaka ngon ureueng chik, jangan coba-coba. Rupanya lôn peuriksa, teungku-teungku, pimpinan-pimpinan dayah, abah, abi, ureueng-ureueng nyan, ureueng-ureueng nyang taat keu ureueng chik, nyang keujeuet-jeuet keu pimpinan dayah. Ureueng-ureueng nyang gèt keu ureueng chik sukses dalam hidup. Saboh. Nyang keudua, penyebab hanjeuet kheun la ilaha illallah watèe maté, pajoh hareuta hareuem. Nyang pajoh hareuta hareuem watèe maté hanjeuet kheun la ilaha illallah. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Ya Musa, an aradta ayyustajaba laka du'aka?" Musa, na peureulèe doa gata lôn tueng? Peureulèe, ya Allah. "Fasih batnika minal haram wa jawarihika anil asam." Beusoh pruet daripada benda hareuem, beugleh tuboh daripada dosa. Nyan kheun Allah bak Nabi Musa. Beusoh pruet, bèk pajoh hareuta hareuem. Bèk sampai pruet ubé raya, meudoa, "Ya Allah, neubi aneuk lôn, ya Allah, kamoe keuneuk jak umrah meusaboh rumoh." Al-Fatihah. Geutanyong malaikat, "Nyan lam pruet peue ka, Bang?" "Lam pruet biasa, péng dayah beu oh, péng meuseujid beu oh, hareuta aneuk yatim beu oh." Tu'oh lé malaikat, "Krom, buka lagi di belakang." Pajoh hareuta hareuem meudoa aneuk beusaleh. Pajoh hareuta hareuem meuleupah meutamong syeuruga kamoe mandum. Hana ilham nyan. Allah ka lheueh peurunoe bak Nabi Musa. Maka dalam Al-Quran Allah geukheun, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malu shaliha." Hai ureueng meuiman, kulu, awai pajoh, kulu, makan olehmu, minat thayyibat, daripada yang halal. Wa'malu shaliha, baru beramal saleh. Jadi pajoh ilèe beugöt, baru beramal, maka meunyoe makanan hana beutôi, amal saleh hana peubuet. Hana patéh tawoe malam nyoe, abéh dakwah. Inoe ka jeuet tawoe inoe. Tabaca doa inoe dakwah. Beu deuh watèe. Nyan troh rumoh, cit teh deuh-deuh, cok bak musabah, reutak-reutak tanyoe kan. Karena di ureueng nyoe pimpinan-pimpinan dayah. Reutak tanyoe cit teh ju, cok bak musabah. Nyoe rencana ratib 1000 malam. Peue 1000? Peue 100 han troh? Geupeulom ka poh 1 watèe ka poh 2. Ban tapeugah afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Nyang kadang cit peutujoh keu na trok. La ilaha illallah. Lagèe jeuet keu kayôh meujuyueng. Itu nyang asai ka keunong bak musabah cit ka deungoe. Itu nyang rata-rata nyoe ka ngon bak musabah, barô han deungoe boh bak muka tu. Beuna boh anggor, boh manok, sideungoe mantong, ya, han deungoe dia. Tapi asai ka keunong bak musabah cit ka deungoe. Saban lagèe kamoe daya. Tem deungoe, cok jih kitab, mampu kitab, kuam jih kitab, kitab, mampu, kurang-kurang deungoe. Nyang kurang meunyoe HP nunggu di malam beungoh deungoe. Nah, ni kan? Asai ka ibadat, ka deungoe. Nah, rupanya pajoh ata hareuem ku, han geutông doa tanyoe lé Allah. Ahli nyan ibadat, hai tem khusyuk. Hai tem khusyuk. Ibadat. Maka na ureueng tem seumayang cit kalon sayang. Padahai lagèe abah lôn peugah bunoe bang geudong, Allahu Akbar. Kambé oh sagai. Kasad, ta'rad dan ta'yin. Kasad beureusaja, ta'rad geucukot peureulèe meunyoe seumayang peureulèe, ta'yin geupeugah watèe. Meusti mugreb seumayang. Ulôn seumayang peureulèe mugreb, kambé oh sagai. Allahu Akbar. Ulôn seumayang peureulèe mugreb, kambé oh sagai. Tapi na ureueng dikhan uroe hai lôn-lôn. Allah. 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 Oh. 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 Lagèe situ blah bak situ. Hai lom-lom ni. Allah, Allah, Allah. Meuratéb. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Bak, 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 bak até. La ma'bud bihaq illallah. Hana Tuhan nyang lôn seumbah deungon seubeuna seumbah meulainkan Allah. Teutoh goe bak babah, goe mantong bak até. Nyang ka jeuet lé meusti that-that. Tapi meusigoe hai dong. Bak Samadiyah gob, la ilaha illallah. Mata bak api, la ilaha illallah. Ting lé kirim ngon geude. Baju ma tadi, la ilaha illallah. Kami ibalah karuno ka keubat, ah, bah, pire ya. La ilaha illallah. Bak babah, la ilaha illallah, até geude bak. Nah, peugah lé. Ayo Samadiyah, tu telepon keu ibu. La ilaha illallah. Nyang gura tu, la ilaha illallah. Syukur julah HP keunoe na geutôh. Lewat moto, pertama minggu. Pertama minggu lah, ha? Nah, sang jadi ikut ulung ya, la ilaha illallah. Pulang dengan ibu salam. Dengan ibu salam, cik aju la ilaha, la ilaha, keunoe, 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 la ilaha. Nah, nah. Maka hek mantong bak babah la ilaha illallah, bak até hek ka. Hai cit khusyuk, makanan ada betul. Ka, meunyoe teuceurita nyoe panyang. Nyang peurtama bunoe durhaka ngon ureueng chik, keudua pajoh ata hareuem. Nyang keulhèe ureueng maté hanjeuet kheun la ilaha illallah, mupat. Nya mupat. Uroe jih kan mupat dua sagai mupat. Uroe nyoe meukeulumpok mupat. Uroe jih hana ramé-ramé mupat. Meusti duduek lam gampông dua sagai. Teungoh pinta-pinta gutèe. Ni, na kajak peue ka barô. Hana teuka cah ni. Aneuk peubakée. Wan, oh, gawat barô. Udah, inong bak keuchik. Inong bak keuchik lé apa? Si Aa geubeuet jaroe ni, oh, si Aa geubeuet jaroe, ulèe, ulèe. Jangan mulai tu mayam ku ni ku. Gawat barô. Udah, inong bak keuchik. Ipeurumoh bak keuchik, baka geupeubloe gampông. Kapan geuta? Han keuh kah uroe nyoe cit ka meunan, ka na, deungon Allah Taala. Nyan tantang teuka mupat nyan bak keuchik lam neuraka, geuh nyan dua geuh lam syeuruga ju. Ah, teuka mita gutèe nyan dua geuh lam syeuruga deh, mita gutèe teungoh. Ini umat mupat, uroe jih, uroe nyoe. Keulumpok mupat. Tuléh peuék bak Facebook. Tuléh peuék bak TikTok. Pajoh laju péng desa. Keu soe keu? Péng desa keu soe? Keu keuchik. Meunyoe meunan keu keuchik, nyang ka lheueh tuléh nyan, ikomen lé gob, isuka lé gob, na ngon 5.000, 5.000 droeneuh, dosa gob, droeneuh tanggong nyang tuléh. Mulai malam nyoe woe rumoh nyang ka tuléh-tuléh keu gob, hapus. Istighfar, lakèe amphon. Nyang ka lheueh tuléh keu keuchik, lakèe meu'ah bak keuchik. Meunyoe geutém peumeu'ah, lah meunan geutém peumeu'ah, peugah keu laén leubeh beutôi. Hana han geutém peumeu'ah. Mupat, kon mangat-mangat bu mupat. Hai mi eu. Nabi Adam lam syeuruga dua ngon Siti Hawa, ya. Nyoe tingkat lôn peugah karena ka julak. Rupanya na Iblih beutôi. Watèe ieu lé Iblih Nabi Adam seunang-seunang that, tinggai Iblih nampak tapeuteubiet keudeh Adam ngon Hawa bandua. Tinggai lôn lam syeuruga, tinggai Iblih. Oh, kiban cara tapeuteubiet Nabi Adam? Rupanya geupeugah lé Allah bak Nabi Adam, "Adam, ikah peue nyang na lam syeuruga pajoh laju. Tapi ingat, wala taqraba hazihi syajarah fatakuna minadh dhalimin." Nyoe bak kayèe nyoe bèk kapeutô. Meunyoe kapajoh nyoe kah zalim, Adam. Gèt, ya Allah. Jideungoe lé Iblih. Oh, patah. Rupanya watèe ka trép, ka tuwoe Adam bacut, jak peugah bak Nabi Adam, "Adam, Allah na reuncana peuteubiet gata lam syeuruga." Beutôi Nabi Adam, "Pane nyoe?" "Nyoe, Adam. Allah keuneuk peuteubiet gata lam syeuruga. Tapi na saboh rahasia, Adam, supaya bèk teubiet." "Peue keuh, Nabi Adam?" "Beudeumi Allah lôn, Adam. Sumpah, beudeumi Allah lôn. Meunyoe gata tapajoh boh kayèe nyan, maka Allah akan pajoh. Tapi meunyoe tapajoh, gata geupeukeukal. Nyan bak kayèe nyan na nibak khuldi keukal." Ya. Nyang keujeuet Iblih bak ipeuyakin Nabi Adam sampai ipeubloe nan Allah. Beudeumi Allah. Nyang keujeuet uroe nyoe ureueng meusumpah demi Allah nyan kadang harab até. Harab até. Padahai kalimat sumpah nyang bak awam phon kon ka meurumpok. Billah, wallah, tallah, ya kan? Wallah. Nyan kalimat sumpah. Ha, waw kasam nyan. Wallah, demi Allah. Tapi uroe nyoe ureueng nyang keu nyang meusumpah. Uroe nyoe mangat that peubloe-peubloe nan Tuhan. Ureueng meukangkot, nyoe contoh. Bèk cit ipleh keu lé awak meukangkot. Contoh. Nyang padum kot surée nyoe? 25 ka. 20 hanjeuet. Maka aduh ni ka. Nyoe kan beudeumi Allah lôn. Beulillah aku 23 bangkai. Geucok 18. Geucok 18 geupeugah lôn beudeumi Allah aku 23 bangkai. Ya, ka geutuléh nan Allah. Ada meugeugeuh. Beudeumi Jokowi ka. Nyaho. Beudeumi Prabowo bak ka. Nyoe 23 bujoe. Nyoe tapi bak geupeubloe beudeumi Allah. Ya, dapat ni. Ureueng mutang ureueng nyoe ka lagèe nyan dia. Demi Allah, aku pulang, aku bayeue, demi aku dah kuban dan setan tu kan. Ya, ureueng nyoe. Tapi keu inoe nyoe lôn peugah, nyoe lôn peugah nyoe ureueng jideh jauh, jauh jih. Di langèt, di langèt. Ka? Rupanya hai mieu, dudoe Nabi Adam ngon Siti Hawa gara-gara pajoh boh khuldi ka geupeuteubiet, Tuhan. Watèe geupeuteubiet, Nabi Adam hana buet laén. Meunan treun u donya moe Nabi Adam. Geumoe Nabi Adam rab 300 thôn geumoe Nabi Adam. Saboh keusalahan rab 300 thôn geumoe Nabi Adam. Iblih jipike lé Iblih tinggai jih lam syeuruga. Kok seunang até, rupanya jih jipeuneuk. Watèe geupeutreun Iblih keunoe donya, nan tuho phon ijak Iblih. Nah, nan tuho phon ijak Iblih. U laôt. Tapi jideungoe beugöt nyoe, bèk sampai droeneuh na lakoe jak u laôt, bèk kuwoe laôt, jideungoe ka ingoe Iblih lom. Tanyong lom, na meuteumang péng bang beli. Tumbok lé lakoe na, hana jilbab. Ka, Iblih ijak u laôt kon jak kawén eungkôt. Iblih ijak u laôt kon jak manoe laôt. Peue cit Iblih? Rupanya jak peugah bak eungkôt. Jipeugah lé Iblih bak eungkôt, "Eungkôt, Nabi Adam ka meuramah di masa nyoe. Nabi Adam ka geupajoh boh khuldi. Nabi Adam ka keunong kutuk Tuhan." Jak peugah nyang kon-kon keu Nabi Adam lé Iblih bak eungkôt. Man bai deungoe lé eungkôt, eungkôt nyoe peugah bak eungkôt jih, eungkôt jih peugah. Peugah-peugah anu kan saboh laôt ju, cukup peugah anu informasi bak grup bagi. Bagi bak grup ju, geurupang-geurupung ju. Ban saboh laôt meupeugah-peugah mandum keu Nabi Adam. Neukalon lé Allah Taala, oh, nyoe ka kon, nyoe basa nyoe, nyoe tapeue nyoe sampai idéh udara nyoe. Nak meumadai laôt mantong, maka ubena eungkôt geukot lidah lé Allah. Nya geucabot lidah. Nyang keujeuet makhluk Tuhan nyang hana lidah eungkôt. Nyan lam kitab Mukasyafatul Qulub. Ya. Maka binatang-binatang laén mandum na lidah. Cicém na lidah, manok na lidah, kaméng na lidah, leumo ubé tilop dua lôn lidah. Meunyoe keubeue cit ubé meuradong. Tapi eungkôt hana patéh singoh neupreh mugée singoh-singoh. Mugée, surée saboh nyang na lidah, oke? Oh, lé mugée, nyang pat surée neucok lidah droe neusut, oke? Rupanya eungkôt hana lidah, geusuet lidah. Awai na lidah eungkôt. Gara-gara mupat keu Nabi Adam, geusuet lidah Tuhan. Ya, peue artinya? Ureueng mupat di akhirat geusuet, nah, beugöt. Mupat nyan hana musti ngon babah, ngon jaroe jeuet. Maka geupeugah lam Yasin, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim." Akan troh saboh uroe geukunci babah, peugah haba jaroe. Nyoe jaroe jih peugah haba. Geuteu'oh lé ureuëng, mungken jaroe jih peugah haba. Ituléh. Ipeugah lé gob. Ituléh lé jih. Uroe nyoe jaroe nyoe hai mi jih peugah haba. Watée ibeudôh rumoh tanyoe, iceumeucue barang, meunan iceumeucue barang-barang ka gadôh dalam rumoh, ciplueng bak peulisi jak lapor, "Pak, lôn keuhilangan lam rumoh." Ijak peulisi teungku, watée trok peulisi bayeue barang-barang, sampai trok bak ayat icok keunan sampoe, ikalon sidik jak, nyan bak iman, meusti na pembunuhan, ikalon sikin, ikalon beudé, aneuk jaroe, ieu bak jaroe, ban ieu bak sidik jari, ituri ureuëng, nyan keuh jaroe apa-apa. Nyan secara lahé. Apalagi di akhirat. Jadi tuléh-tuléh nyang kheun keu gob keu ju. Tuléh ju, tuléh ju. Watée maté nyang paleng yot. Di akhirat geusuet lidah, watée maté kreueh lidah. Nyang abéh yot watée maté kreueh lidah. Lidah hana tuleueng, tapi kreueh leubeh bak na tuleueng. Beudôh Teungku Imum jak peurateb, "La ilaha illallah." Alah that mupat, teuhah babah teuthèe lidah. Teubiet su lam babah. Geutôi Teungku Imum, "Peue oh ma kok?" "La ilaha illallah." Keu ju beudôh sigoe. Geutôi Teungku Imum, "Ah, ah, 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 ka bunoe ka." Jadi maté pahan, ikèe honda-honda gok pakai. Penyebab. Jadi nyoe keuh la ilaha illallah nyoe, lôn peugah bunoe, ubena tutoe lam babah geutanyoe, sikrek nyang paleng mulia, la ilaha illallah. Ka, woe bak that bunoe. Oh, donya bunoe hina, na teumpat mulia, Ka'bah, na buleuen mulia, na uroe mulia, na tanoh mulia, na tutoe mulia, na buku mulia. Di antara nyan na makhluk nyang geupeugah lé Allah Taala. Meutriliun makhluk mulai phon Nabi Adam. Hanya satu manusia yang paling mulia, itulah Nabi Muhammad. Nyan keuh Nabi Muhammad nyan nyang tapeumulia. Man ban ka geupeumulia Nabi Muhammad, meumulia ateueh uroe lahé. Jadi nyang tapeumulia nyoe uroe lahé na hai mi, meunyoe saboh-saboh benda ka mulia, rupanya iteutat benda-benda laén mulia gara-gara benda nyan. Quran mulia meuhan. Mulia. Kulét leumo hana mulia. Hana kulét leumo, tapi cicok kulét leumo, lheueh cayeng leumo teungku, cok kulét leumo lhat bak peugeu, meunyoe kai pajoh lé asèe, pajoh lé teureungga. Tapi cicok kulét leumo rhah beugleh adèe butô peugöt keulapék Quran. Poh 3 malam ureueng beuet, poh 4 malam ureueng beuet. Taqabbalallahu minna wa minkum. Nyoe Quran ka tabalot ngon kulét leumo keulapék. Minna wa minkum taqabbalallah. Geucom. Ban geucom lé ureueng Quran, cit ka meucom kulét lé. Pakon icom kulét leumo? Imeungon ngon puro. Nan deungoe mi. Tapi cicok kulét leumo rhah beugleh adèe butô ikat keu tambo lhat bak meulasah. Siteungoh 4 malam ipoh lé gob. Ibeudôh aneuk miet muda. Kita kaya tak lupa ngon gob penyempuh ni. Iteumé gob penyempuh daripada muka kita, ini waktu itu. Ipèh geubang geubung, geubang geubung. Sangkira jih buah apa tambo, itanyong lé tambo nyan. Itanyong lé kulét leumo, bang, buku tu tu lalu buat habo ke. Betul, ureueng poh sawo hai lembang. Ngon sawo pun poh keudong, ka meungon lam tambo ma. Aci meungon ngon Quran. Nyan, itu bak piléh ngon rupanya. Bak piléh ngon. Maka bèk salah-salah piléh ngon. Ladôm na aneuk inong ikheun, "Berkawan itu kan jangan pandang-pandang bulu, Pak Ustaz." Benar, deh. Berkawan jangan pandang-pandang bulu, tapi yang banyak bulunya jangan berkawan. Nyang le bulèe nyan mawah, hai bang. Aci neukalon. Ah, nyoe bèk lôn peugah nyang keudéh u laôt dan sebagainya. Moto jarak, moto jarak. Aci nyoe taidong tronton, tronton mandum beda. Ya kan? Taidong moto bus, moto bus mandum. Taidong moto mewah ya, Siam Avanza, Innova dan kawannya. Taidong Fortuner, Fortuner, Pajero, Pajero. Nyan taidong moto mewah, bèk jak moto mutulak kawan, ditulak padahai dia kau. Meunyoe meunan moto beko, sabe-sabe beko. Moto jungkat, sabe-sabe moto jungkat. Moto mewah, sabe-sabe Tapi moto mewah. Ini moto icuri, icuri mah. Itu Na peureulèe tanyoe beumulia meungon ngon ureueng muli. Hai, keunoe. Nabi Daud. Na tom ureueng ti, imumat jaroe lé gob, meunoe cara imumat jaroe, hai. Nyan icok. Ibalek-balek. Lhèe goe ibalek. Na tom ureueng model nyan. Soe? Abu Kuta Krueng. Walid Nu Samalanga. Abu Mudi di Samalanga. Nyang peureté ureueng nyan, keudeh nyoe u barat keudeh lom, Ayah Cali. Nyang peureté-peureté nyan, uroe jih Abu almarhum Abu Tepi Raya. Até jeumeu lé ureueng, keumudian icok jaroe. Ibalek-balek. Mai, aneuk muda na hawa keu beulagèe nyan. Oh, hawa that teungku. Hana payah beuet tadi. Hana payah beuet. Mangke kiban cara meungon jong ureueng nyan. Ngon Abu Kuta Krueng cut meungon. Tajak. Dok Abu Kuta Krueng. Beumupok bahô dia. Nyan, watèe ka mupok bahô, cok jaroe Abu Kuta Krueng, nyan. Peuduek lam itiek nyoe. Siap tarek keunoe. Man nyoe jaroe Abu ka lam itiek nyoe. Jaroe dia pun ka lam itiek Abu. Ya, meunoe jak beurapat ngon Abu. Teuh meurumpok ureueng paham di tukang Abu. Siap, icok jaroe Abu. Ibalek-balek, jaroe dia lam itiek Abu, tinggai jauh tu. Mat 10 droe ureueng mumat jaroe ngon Abu. Lhèe droe, kon na nyang silap dah kawan. Jaroe Abu siap, lhèe droe balek-balek jaroe di luwa tu. Ingat di latih takut dah, baru lu nyoe cirit. Nah, jadi bak piléh ngon. Meunyoe meunan bak piléh ngon. Meunyoe peureulèe mulia, tameungon ngon ureueng muli. Meunyoe tameungon ngon agen tebu-tebu. Ngon agen tebu-tebu. Hana payah piôh tadi, hana payah pakai tadi, hana payah muka tadi. Jak-jak ngon jih. Tapi dia jamu pergi, mesti kau belum ngon jih. Jadi yang hai dia belum. Nyang kurang hidup dia ada. Tangan urusan. Belum guru, macam guru kare tu. Yu mama. Ikan dengan pekan eh. Pekan. Ma, ikan yang tiba muda. Itimbak aju ada ikan pulang malam. Anu pekan. Asai salah piléh. Ni meunan cit neukalon deuh, meunyoe barang ka mulia, rupanya mulia barang laén, pakon tapeumulia uroe lahé Nabi, rupanya Nabi mulia. Meunyoe ka mulia Nabi, mudah-mudahan beumulia geutanyoe ngon wak na Nabi. Beusapat nyoe di akhirat beusajan na Nabi. Amin ya rabbal alamin. Tanpa terasa, jeuem 4 poh 12 waktu Indonesia bahagian mata. Sebagai penutup, tanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe, tadoa. Kadang na aliran laén lam kawan nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong na awak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأهل بيتنا ولجيراننا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا الله يا رب العالمين. اللهم يا محول الأحوال، حول حالنا يا الله إلى أحسن الأحوال ببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. انصرنا يا الله، فإنك innaka khairun nasirin. Unsurna ya Allah, wansur ahli baladil Aceh ya Rabbal alamin. Unsurna ya Allah, fa innaka khairun nasirin. Unsurna ya Allah, wansur mujahidin Palestin minal qaumil zalimin, minal qaumil kafirin, minal qaumil murtaddin. Bibarakati Ka'bah Baitullah, wa bibarakati Makkatil Mukarramah, wa bibarakati Madinatil Munawwarah, wa bibarakati Nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.